Pini nelitum KSA Bokajan District Committee lapen dak HDP KSA Branch Committee chelangsi nelitum pini pherangke amei kepha. Si nangtum pini nelitum nangkepha ateng pen kevang apot ako puthot choro parpiklo. Si lahenlo pini nangtum aphan pi apotsi pherangke amei pha nangkok ma, labangso lamthe ke lahenlo, kedamtang July tarik 14 arni Karagaon labangso area along longle lamki keklang. Si labangso alam along longle lamki keklang aphuthak si nelitum nangtum aphan kopilo madak de Karbi Anglong arat aphan kethan pachini aphansi itum pini pini ponlo. Si lahenlo labangso alongle along itum pachini ateng pen pulo tangte labangso alongle ke hotna madak de kachipho madak de alamki kodim ke kechengsi ahemphu lake Sika Bongrungpi pusi ladak aphrang ke ahemphu lo. Sitame alanglitum abang kopi keduk kesung pen lone Naga aphan chordet. Lapusonsi itum birta longlo. Si labangso alongle along ako puthot Diphu pen madak de kaprek kaprek asong atum abang chelangsi halabangso adim along isi khubonglong madak de Naga atum aphan labangso alongle kachethiji madak de Karbi atum si ako cherai thu nangji pu amen pen alangtum nangdokhorlo. Lapen nangdokhor pen labangso adim along sitame kadokhor lata kadokhor je Karbi aphan le ali chepedoji pu labangso le nangdokhor kali pusi itum chinidun. Lapen labangso keklem un angbong pen ako isi dak la Borjan Rong Asar amei atum, alangtum tame labangso along pen inut banghini atum abang halapu phubonglong madak Naga atum pen isi chingki chethansi alangtum abang labangso alongle kepejokdunji aphan alangtum isi abidi klemlo. Klem pen halabangso arni tarik 14 abang ke alangtum lapu pu lamtham abang isi haladak dokok. Si labangso along nelitum kethekdun long ateng madak de nelitum ta on the spot halabangso arni dunlo. Si hadak nelitum kachinidun ateng pulote la party hini ta Karbi aphan le ale kepiji alongle kali. Lapu Diphu pen kevang kaprek kaprek asong kachelang pen kevang halatum tame dak komane Bihari thai ba Bengali thai ma Marwari thai, kopine latum development amen pensi alangtum kopine kepalar ason kedokok pusi nelitum jongpon jongdun ingtung. Lapen lapu la Rong Asar amei pu atum ta lapu alangtum ta pu la kopilo phubonglong atum aphan ako labangso alongle arideng kepadam thujuji aphansi alangtum tame kabor-i dokok. Lasi laso aphuthak apot abang nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chedondun thekthe lapen labang ke labangso alongle ke lake kenchi isi madak de inchi sitame lake kaprek akhei aphan ke pilongle lapen pipe. Lasi labangso alongle along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke kemathapon ke lahenlo, Karbi Anglong arat ladak longle phelang kave atum dopiklang. Emethang Karbi Anglong ahemphu lo tema sitame longle phelang kave atum dopiklang. Apotsi nelitum ladak kemathapon abang ke Karbi rongsopi si sengponji pusi nelitum pini nangtum aphan thanponlo. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan tame nelitum pachiniponlo, kadang isi a-message lo labang ke. Si la nangtum a-channel pen un-an kopilo kele along an tame chethan chethanpo pusi mathalo Karbi Anglong arat longle kave pinpin atum aphan tame. Lapen nelitum kaprek kaprek asong atum punon, ma kaprek kaprek hamphang asong atum punon, vang pen madak de la Borjan alongle alongsi bisi Nagaland border pen chirjohoi not amatsi ladak abang Karbi Anglong arat atum belek belek hamphang asong atum nojor kaike tame. Tame labangso along longle nangkepajokpo amen penpo, kecheng ke na chesongpo, lasi abang ke longle abang ako bang aphan bang arideng pidet. Kopine palarpo pidet titi lasonsi penang an adim theklong. Lasi kevangjilang arni abang ke lapuson abang ke dak Borjan alongle abang ke lapuson nangklem longle pusi nelitum dak KSA HDP branch lapen KSA Bokajan District Committee pen abang ke ningje ingtung lapen jongthipji labang ke. Si lalo lapen ako nelitum dak point along ako nelitum jongdam ingtung abang ke lahenlo, si labangso alongle along rong asar atum punon, nelitum labangso rong kesengji along nang support dunpo, nang cherap dunpo, nang cheto dunpo, lapen bidi sere tame nang pidunpo pusi netum ningthelo, matangte alangtum aphan tame choningri ponlo. Athe nanglitum pen akenangsot do. Lapen halapu Diphu pen kevang adim sitame nangtum labangso nelitum la KSA pen rong keseng along tame nangtum sitame nang support dunpo, nang cherap dunpo pusi netum ningthelo. Lasi kevangjilang arni abangke Borjan alongle along abang lamki kavedetji aphan, matangte bang akhei aphan longle chepadamdedetji aphansi netum pini jasemet abangke hangponlo.